Welais ti rhaglen neithiwr ar problemau plastig. Roedd yn ddiddorol iawn ond yn ofnadwy hefyd. Mae plastig yn creu problemau mawr. Mae plastig yn lladd pysgod a bywyd y môr. Rydyn ni'n defnyddio cymaint o blastig bob dydd, yn enwedig wrth siopa. Haia! Dyn ni'n trafod siopa? O, gwych, fy hoff hobi. Rydyn ni'n trafod problemau plastig. Fel y bagiau plastig sydd gyda ti nawr. Bag am fywyd sydd gyda fi. Dwi'n trio helpu'r amgylchedd. Ond beth am y siop fwyd? Mae ffrwythau, llysiau a bisgedi mewn pacedi plastig. Hefyd, rydyn ni'n prynu llaeth mewn poteli plastig. Mae dyn llaeth newydd gyda ni. Mae'n gwerthu llaeth o'r fan bob dydd mewn poteli gwydr. Syniad gwych. Pan oedd mam yn fach, roedd hi'n prynu pop mewn poteli gwydr. Wedyn, roedd hi'n mynd i'r poteli nôl i'r siop a chael arian am y poteli gwag. Felly, pam stopio pethau fel hyn? Mae plastig yn costio llai am hwnni. Mae'r arferion siopa wedi newid. Does dim siopa bach heddiw. Does dim siop yn ein pentref ni. Mae gormod o gystadleuaeth. Mae pawb yn siopa yn y siopau mawr. Dwi'n meddwl bod pawb yn siopa ar-lein. Amazon ydy brenin byd y siopa heddiw. Wedyn mae eBay a Shopify. Mae bargenion ar-lein bob amser, ond dydy'r cwmnïau ddim yn poeni am yr amgylchedd. Mae rhaid i bethau newid. Wel, mae newyddion da. Mae siopau eco yn agor ar draws Cymru. Rydyn nhw ddim yn defnyddio plastig ac mae'r prisau yn rhesymol. Mae siopau fel hyn yn poeni am yr amgylchedd. Hefyd, maen nhw'n cefnogi masnach deg. Oes siop fel yna yn ein ardal ni? Oes, achos dyma ein dyfodol. Welais ti rhaglen neithiwr ar problemau plastig. Roedd yn ddiddorol iawn ond yn ofnadwy hefyd. Mae plastig yn creu problemau mawr. Mae plastig yn lladd pysgod a bywyd y môr. Rydyn ni'n defnyddio cymaint o blastig bob dydd, yn enwedig wrth siopa. Haia! Dyn ni'n trafod siopa? O, gwych, fy hoff hobi. Rydyn ni'n trafod problemau plastig. Fel y bagiau plastig sydd gyda ti nawr. Bag am fywyd sydd gyda fi. Dwi'n trio helpu'r amgylchedd. Ond beth am y siop fwyd? Mae ffrwythau, llysiau a bisgedi mewn pacedi plastig. Hefyd, rydyn ni'n prynu llaeth mewn poteli plastig. Mae dyn llaeth newydd gyda ni. Mae'n gwerthu llaeth o'r fan bob dydd mewn poteli gwydr. Syniad gwych. Pan oedd mam yn fach, roedd hi'n prynu pop mewn poteli gwydr. Wedyn, roedd hi'n mynd i'r poteli nôl i'r siop a chael arian am y poteli gwag. Felly, pam stopio pethau fel hyn? Mae plastig yn costio llai am hwnni. Mae'r arferion siopa wedi newid. Does dim siopa bach heddiw. Does dim siop yn ein pentref ni. Mae gormod o gystadleuaeth. Mae pawb yn siopa yn y siopau mawr. Dwi'n meddwl bod pawb yn siopa ar-lein. Amazon ydy brenin byd y siopa heddiw. Wedyn mae eBay a Shopify. Mae bargenion ar-lein bob amser, ond dydy'r cwmnïau ddim yn poeni am yr amgylchedd.
Mae rhaid i bethau newid. Wel, mae newyddion da. Mae siopau eco yn agor ar draws Cymru. Rydyn nhw ddim yn defnyddio plastig ac mae'r prisau yn rhesymol. Mae siopau fel hyn yn poeni am yr amgylchedd. Hefyd, maen nhw'n cefnogi masnach deg. Oes siop fel na yn ein ardal ni? Oes, achos dyma ein dyfodol.